Vanghana van'we va tshame va cata so. Oh, mini happy, mini happy, mini happy. Leswi endlaku hina Xikwembu na hina xi hi tsundzuka, xi hi katekisa ku ka hi nga vi na mavondzo na jealous ka vanghana va hina. Problem na na jealous na mavondzo, mina ku sanda. Tshikani ku vulavula ngopfu, mi bela rhasi a hi n'wina ku vulavula mitirho laha vanhu lava hi vona valala va mina. Chavi CMC u vuye tolo a kombisa leswaku u humelele hi accident, ivi endzhaku a kombisa ti-pictures ta movha ya kona leyi nga humelela hi accident, ivi a khensa ti-fans ta yena or ti-followers ta yena ku va ti n'wi ehleketelelini, hikuva ti nghena ti comment-a leswa kahle, ti hlamusela leswaku ha hi khensa Xikwembu loko wa ha hlayisekile, swo fana na sweswo. Ivi ku hayi mina ni kahle, a hi fambeni ka next. A va heta ku life goes on like Tupac. Yes, leswiwani misa loyi a tiyela ndleleni laha a hosta interview ka Next, laha a hosta nkulu wa munhu ku nga Bavaria, a yi vutisa ku yi hlomuke njhani khwatini yi ta kumeka se yi karhi yi tlanga na van'wani la ka TikTok la. Yes, se va ndzhaku ka sweswo a ta hi komba la accident ya kona yi nga humelela kona 49 minutes ago today, ku nga ti 18. Fika tsala ku scene leyi a yi ri serious, just that mina famba na Xikwembu, a ni swi twisisi ku ni pine njhani kwala. Ivi video ya kona hi ta yi vona. Mina ni nga ku hayi, swi kahle loko a hlayisekile, a ku na xin'wana xo tlula xexo. Hi khensa Xikwembu loko a ha hlayisekile. Okay, yes, here's the video. Xikwembu xi kona. Le ka ma le kwini kambeni lani? Hlomela. Hlomela, kusuka la ya ka vo Mahlathini Tindhawu. Ndlela ya nyamuka. Hi la nghozi yi nga humelela kona. Mawa vonani loko mi nga ku vo Xikwembu xi kona ni yi te hi laha rima hi lo mukombelo, yi te hi laha. Hayi, xo ya huma. Yi te hi laha i movha lowu, ba mitwa lowuwani, ba mitwa lowu, mitwa lowu se hi Polo 8. Hi leswi hi leswiwani, hi leswi yi famba hi laha a hi vhika nyoka, just in case mi tivutisa ku endleka yini. It has nothing to do with bad driving or foni or yini. Yi ta hi laha nako nyoka ni ngo yi vhika yi lo ni distracta somehow, ni nga ha swi twisisi. Mi twa lomu nawu lowu wuso hi mavoko na mikondo hi leyiwani, hi le mikondo u ta hi lani vusiku, vusiku swa vusiku phela u ta hi laniwani. Lo movha u famba kwihi? U ta hi laha, a wu famba kahle laha, la a wu famba laha. Loko mi lava ku vo ku tintswalo ta Xikwembu ti kona, a hi cheki ku movha wu vaviseke ku fika kwini, hi cheka ku a wu famba kwini. Famba laha, hi lowu, hi lowuwani wu ba magungu lama, magungu lama movha ku na munhu phakathi ka rona who happened to be me, ma vo. So tintswalo ta Xikwembu ti kona. A ka mina it was just a wake up call ku Xikwembu xi kona, xa hanya. Hi leswiwani la hi la ni nga huma hi kona, hi la ni nga huma hi kona. A ku ri nkarhi wa sweswi vo ma 8 ya la ni humi hi la. Ni vheta ni ku a na ha yimi, loko ku ri na xin'wana ni ta xi vona, ni ta xi vona a kaya, because nyoka leyi a ni swi tivi ku a yi ri yin'we or a ti ri tingani. Se mavo swi huma la hi liya golonyi ya koho leyi yi vavisekile, kambe hayi swo tala hi tshikeleni Xikwembu. Yeah, that was that. Glory be to God. Yehovha khani mamu Xikwembu xa matimba, tatana, ni ri mahlweni ya wena ni n'wana wantsongo no xaniseka. Yehovha, ni ri ekhwatini nkarhi wa sweswi ku famba ni xaniseka ku za ni khizama ni khongela ya nhloko. Yehovha, no vona ku khongela hi mina hi ku khizama matsolo se ma za ma hela ni matsolo, leswi swi lavaka a swi twisisi. Sweswi ni ngo ku khizamela hi nhloko. Yehovha, kumbe u ka za u swi vona swa ku ni serious, na kombela ku pfula tindlela ta mina ti fambelaka kunene hi vito la bava ni la n'wana.